Bon tardi, bon tardi fanatiko di deporte tur danki pa den sintonia di Mi 94.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia, weta djabièrnè, djabièrnè, weekend, e promé weekend di aña 2020. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo den nos promé edishon di deporte p'e aña aki. I mas ku klaro ku nos tin un un kantidat, manera ta bisa, di informashon deportivo pa bo ke men di. Nos kit bon bai nunca minda paso ta ki tin deporte 94.7. E titularnan ku nos tin ta ku ora futbol renobá su aktividatnan den 2020 tin un tremendo partidaso. E dia dies próksimo Atletico Flamingo versus Real Real Madrid o Real Rincon. Esei ta dia dies riba un djabièrnè. Un tremendo partido di futbol entre Flamingo, Atletico Flamingo y Real Rincon. Mas cu claro, nos tin pa bo cu a bole habi e chens pa trece cambio den equiponan y un di e preguntanan grandi ta cu Neymar lo move pa equipo di Barcelona. Mas cu claro tin papia cu Edison Cavani lo bay equipo di Atletico di Madrid. Nos tin pa bo tambe ku djaluna awor nos tin diputado James Kroon den nos programa pa e duna bon bini na e aña nobo i tambe duna su sosten pa lokual ta trata deporte en general den aña 2020. Un di e aktividatnan grandi ku ta bai tin tambe ta nos deportista di aña 2019. Esei ta den e luna aki, den luna di yanüari, ku posibilidat kisas ku nos por skuif pa e promé siman òf e di dos siman di febrüari. Pero e deportista di luna ta bai ta konosí pa lokual ta trata e programa aki di Deporte Mi 94.7 manera bo a kustumbrá kaba mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo ke men di bon skit bon bai niun kaminda paso ta ki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta basta mañan pitin pam pum! Ki bo di? Mi ntende. Ken ta hunga dia dies? Atletico Flamingo. Real Rincon. Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bon aña pa tur esnan ku ta skucha nos rònt bo bisa e parti di Sur Amerika. Uf! E parti tambe asiátiko tambe tin hende ta biba i a banda tambe ta skucha nos. Esnan di Boneiru tambe ku ta skucha a bini nos promé edishon di Deporte Mi 94.7. Nos ke yama danki pa tur nos kasnan komersial ku ta hasi e programa aki posibel. Nos ke yama danki tambe n'esunnan ku ta sinta tras di kòntròl, den e kaso aki señor Feliciano da Silva Piloto, ya. I tambe nos ke yama danki tambe pa lokual ta trata e parti di e sponsorshipnan ku Erika Mercera ta atendé kuné i tambe e deportista di aña e ku su crew ku ta saka e deportista di aña di e programa aki mas ku klaro. Un bon aña pa henter pueblo di Boneiru pa tur ku ta skucha nos rònt e kontinente aki ku yama mundu mas ku klaro. Bon, nos a invita diputado Kroon pa el a bini, pero el a bisa nos ku awe no por, pero djaluna e ta ei, ku Dios ke. I ki mas mihó ku ora nos kuminsá nos programa di aña, habri un aña nobo pa nos tin e programa den dje e diputado di deporte. Ya, diputado di deporte pa manda su mensahenan pa lokual ta trata e aña ku nos a drenta kinanan, ki ta su plannan, ki ta su deseonan pa lokual ta trata deporte en general aki na Bonaire. Ta un aña kaminda ku desishonnan tin ku wòrdu tumá, sea nan ta ya na grado di un, no na grado di otro, pero tin desishonnan ku tin ku wòrdu tumá mas ku klaro den nos Mundu deportivo aki na Boneiru. Ya, de desishonnan sigur ku tin ku wòrdu tumá ta futbòl. Si e ta drai den e stadion di Playa, ya kaba. Nos a papia ku señor Mariana, el a bisa nos ku tin e posibilidat ku futbòl ta drai den 2020 den e stadion di Playa, ya, un aden un afó. E Little League Ballpark tambe su situashon ta mustra un tiki penoso, ya, einan nos ta mira e wayanan tambe ta basta for di sla. Nos ta mira e Leon, e Leon Flores su parke tambe, waya tumbá tambe ta mustra un tiki penoso. Antobra tin kosnan ku tin wòrdu hasi. Rápidamente, sigur den e mantenshon di nos parkenan aki na Boneiru. I ta bon pa nos tin diputado Kroon tambe, pa nos por papia kuné tambe pa lokual ta trata tur e kosnan aki ku ten nos un tiki preokupá. Ku nos a drenta aña 2020 i nos ta mira ku tin preokupashon sigur den nos fasilidatnan deportivo a base di mantenshon mi ta bisa. Ya, nos por hasi mil i un kos, drecha aktividatnan, tur ku tin, pero e mantenshon ta laga di deseá te na e momentunan aki, mas ku klaro. Pero pa nos bai den notanan poko mas positivo, nos ta habi ku djabièrnè dia dies ta bai tin un tremendo partidaso di futbòl Atlétiko Flamingo Real Rincon. Realmente e wega aki I mi ta kere e li tin ku bai hala riba kuater shen hende e partido aki Atletico Flamingo Real Rincon. Un partido kaminda ku Atletico Flamingo tin un tremendo ekipo i e ta enfrenta ekipo kampion di Boneiru ku ta Real Rincon. Tin hopi bai bin ya den nos futbòl i mas su klaro ku aki aya bo no ta laga haña e E movimentunan di mamamento i gaña ku tur eseinan, pero riba su mes e ta un tremendo partidaso. Ora bo mira ku Atletico Flamingo subi kontra di Real Rincon den un wega ku nan ta bisa no acto para cardiacos, men di si bo kurason ta bati fo'i un poko fo'i lugá, mion bo skuch'é riba 94.7 pasobra e wega ta bai ta kandela djabièrnè dia dies mas ku klaro. Mi ta invitá bo for djawor pa bishitá Stadion Antonio Trinidad pa wak e partido aki Atletico Flamingo huntu ku nan maskota Max Sumter i Real Rincon, e kampionnan di Boneiru. Pa lokual ta trata mas di deporte, nos tin pa bo ku poko poko pero sigur ya bo no ta tende hopi. Pero ora bo drenta filtra, bo ta haña informashonnan ku bo mester haña. I den e kaso aki e ekipo di Juventus di Boneiru ta moviendo. Nan ta moviendo ya i praktikamente den silensio nan ta moviendo. No opstante nan ta trahando riba un plantel di hungadornan. Pa hasi ekipo mas fuerte y nan tin tambe den e momentonan aki ekipo di Juventus nan uniformnan cu a yega nobo nobo ya for di exterior ke men di nan a banda busca un cantidad di uniform tanto pa nan unan y tambe grandi ke men di e parti ey tambe sigur. E ekipo di Juventus ta moviendo den silencio. Ekipo di Juventus. Bo no ta tende masha, pero aki aya ya informacionnan cu nos tin cu no sa faya ta cu nan ta moviendo riba un plantel pa haci ekipo mas fuerte y nan ta moviendo tambe den parti di uniform cu a caba di yega Boneiru. Gran cantidad uniform a yega Boneiru pa ekipo di Juventus mas ku klaro. Wèl, un pabien pa ekipo di Juventus ku nan sèt di uniformnan nobo nobo i mester bisa ku ban spera ku ekipo ta kuminsá gana ya debí ku hopi hende ta sinta warda ekipo di Juventus kontá ku nan plantel ku nan ta formando den silensio mas ku klaro. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte mi 94.7 mas cu claro. Mas cu claro tambe cu si bo mira bon Remco Bicentini e DT di e seleccion di Corsou ta bisa danki na Corsou pa e sosten y apoyo den 2019. I kere mi, tabata un aña fabuloso pa e selekshon di Kòrsou. No opstante, Kòrsou pasando den momentunan sumamente difísil, ya, pero no por kita afó ku e selekshon di Kòrsou a trese un buèlta nobo pa lokual ta trata Concacaf, mas ku klaro. Fe ora Kòrsou a drenta den e promé diesnan di Concacaf ta un logro masha masha grandi mes, ya. I mas ku klaro tambe ku nan no a degradá pa lokual ta trata Nations League ora ku Costa Rica a empatá na unu ku Haiti a duna e posibilidat pa Kòrsou keda hunga riba e nivel number unu, ya. Anto aki bo ta mira e grandesa di e selekshon aki di Kòrsou. Sigur si ta tin ku saka por ehèmpel un ekipo di aña, e selekshon di Kòrsou no por keda sin bai ke premio aki. Un ekipo, un selekshon ku a duna tur ku tin, ku a trese hopi momentonan di gloria, ya, pa e pueblo di Kòrsou. I mester bisa ku futbòl na Kòrsou, ku e selekshon ku nan tin awor aki, ta un di esunnan di mihó ku tin. Ya, tur kos bon por bira mas mihó. Kòrsou ta desempeñando sumamente bon den futbòl. Ta afirmá ku ta hungadónan ku ta hunga na kas. Pero echo ta ku nan a skohe un rumbo kaminda ku nan ta usa hungadónan ku ta hunga den ekiponan grandi na Europa, ya, na Hulanda, na Inglatera, na Spaña, tur kaminda. Ku nan tin hungadónan ta hunga, nan ta trese nan i si nan ke a forma parti di e selekshon, nan ta trese nan bin forma parti di e selekshon. Mas ku klaro, un pabien Kòrsou pa lokual ta trata e selekshon i un pabien tambe na nan DT ku ta Remco Besintini ku simplemente a hasi un tremendo trabou despues ku Kluivert, Patrick Kluivert a move pa Europa bek, Remco Bicentini a hasi un trabou estupendo ku e selekshon di Kòrsou. Mas pa lokual ta trata deporte mas ku klaro, pa nos move un ratu pa lokual ta trata e parti di deporte. Un tiki internacional, despues nos ta bin bek pa local mas cu claro. Y tambe un de grandinan cu sigur a muri ta e pitcher cu hopi kisas conoce. Saludo pa nos amigo Chiki Cecilia, ya. Saludo tambe pa Juve, ya, cu sigur nan conoce pitcher ki, pitcher ki yama Don Larsen. Di Yankees ku a fayesé ya i Don Larsen a tira kontra Brooklyn Dodgers na diesnuebe sinkuenta i seis e úniko wega perfekto tirá den un serie mundial. Úniko pitcher pa tira un wega perfekto, un perfect game, den un serie mundial yama Don Larsen. Ora bisa bo un wega perfekto ta nifiká ku ni un hende no a yega primera base. Ya? Ni un hende no a yega primera base. Bintishete out a wòrdu saká sin niun hende yega primera base. Nan por a yega si, pisa riba dje pero out na primera. Ya? Antobra t'esaki ta Don Larsen. Picha di Yankees ku a fayesé, ku Larsen a tira apenas den e wega perfekto aki 97 bala. 97 bala el a tira, anto el a tira su wega perfekto na 1956. E tempu mi no mas, no mi no a nase mes. Ke men di ta sigur un shete aña prome ku mi a nase e hazaña aki a wòrdu hasi, anto te awe E hazaña aki t'ei skibí 1956 ku awor ku nos tin 2020 ya bo por maginá bo kaba ya kuantu aña e hazaña aki tin pa lokual ta trata e parti ei sigur ku ta mas o menos un 64 aña kaba ku e hazaña aki tin. Di Don Larsen ku a tira e úniko wega perfekto den Serie Mundial di Beisbòl. Ya. Tremendo. El a fayesé pero su nòmber, su stèmpel a keda atras ku niun hende ainda no a tira un wega perfekto. Seguidamente e futbolista yu di Kòrsou, estrea Soncho Hansen ta bisa si bin bira un futbolista hopi grandi. ta pa Hulanda. Ke men di e no tin pensa pa hunga pa e selekshon di Kòrsou. El a bisa bon kla, Mi stima Kòrsou anto hopi, pero si mi bira un futbolista hopi grandi ta pa Hulanda. Ke men di e ta pensa ku próksimamente si e sigui asina aki e ta un chèns di hunga den selekshon grandi di Hulanda. E yu di Kòrsou e strea Sontje Hansen mas ku klaro. E ta bisa tambe su futbolistanan ke ta admirá ta Messi i Neymar. Esei ta su favoritonan den futbòl. Ya, Messi i Neymar ta mi futbolistanan favorito. Esei ta Sontje Hansen, pa lokual ta trata e parti di futbòl. Mas ku klaro kaminda ku e no tin intenshon pa hunga pa e selekshon di Kòrsou. Pero ta stima Kòrsou hopi manera e ta bisa mas ku klaro. E otro informashonnan ku nos tin pa bo ta ku Calvin Maduro, ku nos konosé komo un de tremendo pichernan arubiano, a bira coach di picheo di klase A pa ekipo di Twins, ya, ke men di aya na Merka. Despues di un trayektoria den ofisina prinsipal, front office, i scout, Calvin Maduro di Aruba a bira coach di picheo di klase A di ekipo di Twins aya na Merka. Mas ku klaro, pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte mas ku klaro. Nan ta bisa tambe ku partisipashon di binti kuater tim, entre nan timnan di Aruba, torneo Little League FAP ta start na Suvek, segun nan ta informá. Di binti kuater ekipo, entre nan timnan di Aruba, torneo di Little League FAP ta start na Suvek. Men di no tin kuenti nada. Little League ta on the ball kaba na Kòrsou. Futbòl. Futbòl nos sa ku tin hopi bai bin den futbòl. Ya hopi komentario, hopi spekulashon. Pero nos ta na bo un resumen kompleto pa lokual ta futbòl. Di Oropa, ya kaminda ku hopi plaka ta wòrdu pagá pa hunga bala. E mihó merkado ku tin pa bo bai hunga bala ta na Europa, pasobra ei tin e euro ku ta paga hungadornan masha hopi sèn mes pa hunga bala. Papia mes di Neymar, no papia di Messi, no papia di Cristiano Ronaldo, no papia di hopi di grandinan ku ta gana masha hopi sèn mes pa hunga bala. No papia di Salah. Y no lubida awor aki tambe cu ekipo di AC Milan a firma Zlatan Ibrahimovic. Men Zlatan Ibrahimovic a move for di LA Galaxy pa AC Milan, segun informacionnan cu nos tin, cu e ta bay forma parti di AC Milan. E hungador aki cu ta tin su edad pero sumamente peligroso ora e tin e bala, Zlatan Ibrahimovic. For di Paris nan ta bisa cu e mercado di verano di Europa a habri awe y clubnan por busca hungadornan pa reforsa, segun nan ta informa. For di Paris nan ta informa ta asina cu e mercado di transferencia a habri y ta di ban wak con panorama lo bay ta e sigur pa locual ta trata futbolistanan cu lo cambia di club, segun nan ta informa. Gareth Bale, kende ta delantero di ekipo di Real Madrid y kisas ekipo no ta mucho interesa mas den dje y si nan por haña un ekipo kende lo ke cumpra e hungador nan lo ke bay sigur, nan lo lage bay sigur. E movicion lucrativo cu ta tin pa e por a bay China a fracasa. Pero e director tecnico di ekipo ingles Tottenham ta un gran admirador di dje y kisas lo por haci lo maximo pa trece e hungador aki London, segun nan ta informa. Ke men di kisas tin chens cu Gareth Bale por bay Tottenham di London, mas cu claro di Inglatera. E otro hungadó Ivan Rakitic. Esaki ta otro medio kampo ku ta pertenesé na ekipo di Catalan Barcelona. Na momento ku a manda buska Frenkie de Jong, esaki a pone ku Rakitic a bai banki. Anke den e ultimo partido el a regresá komo titular, pero tur hende sa kaba ku Barcelona ta kla pa skucha kualke oferta ku presentá pa e hungador di 31 aña aki. E medio kampo aki Ivan Rakitic por yuda kualke ekipo pero un par di aña mas a ked'é i esaki ta pone ku por baha su prijs òf hopi mas por ta ku e no ta available òf E no ta haña un prijs manera ku e ke òf nan ta pidi p'e den momentunan aki. Ban wak ku Rakitic ta haña un oferta òf Barcelona ta haña un oferta pa e hungadó ki a di 31 aña p'e move pa otro ekipo ya ku Barcelona tin den nan plantel hungadornan mas yòn ku Rakitic ya ku ta e hungador De Jong. Bon, ke men di Frenkie de Jong kisas ta esun ku ta bai remplasá próksimamente òf kisas no, ta esun ku ta bai remplasá próksimamente Rakitic. Otro hungadó ku ta wòrdu menshoná ta Edison Cavani. E hungador aki ta e delantero di ekipo franses Paris Saint-Germain. Tur kos ta indiká ku e lo por pasa pa ekipo di Atlético di Madrid. Pa un kontrakt di tres aña ku ya kaba tin riba mesa, pero ainda no por konfirmá nada, ya ku ámbos klupnan tin tempu ainda pa por negoshá, pero na e momentunan aki asuntu di salario ta e problema i tin chèns ku otro ekiponan tambe por mete den e asuntu aki pa logra haña e hungadó uruguayo aki ku ta un tremendo hungadó Edison Cavani. Otro tambe ku ta keda menshoná ku ta Dembele. Otro nòmber ku ta keda menshoná ku ta Moussa Dembele. Esaki ta e delantero di e klub Lyon, segun nan ta informá. E tin poko mala suerte, ya ku e ta move den Fulham i tambe den Celtic pa despues yega na Lyon, pero e no a logra evalá manera nan tabata spera di dje. Esaki por cambia awor, ya cu Chelsea ta en busca di un reemplazante pa e hungador Oliver Giroud. Nan ta bisa Arsenal tambe ta busca reemplazante pa Pierre-Emerick. Pero ban wak, kisas nan por ta interesa den e hungador aki, ya cu ta Dembele, segun nan ta informa. Te asina tin hopi hungador manera Nathan Lake tambe ku tin chèns di kambia di klup. Pero den e parti aki tin un kos tambe ku ta drai tambe ku ta e hungador ku ta Neymar. Nan ta bisa e hungador Neymar, na final tambe nos tin hungador Neymar, e hungador aki ta delantero di Paris Saint Germain. Aña pasá ekipo di Barcelona a hasi tur su esfuersonan pa logra trese e hungador aki kas bèk. Pero tur e negosiashonnan aki a resultá en bano. Ekipo franses no a bai di akuerdo ku esaki i Barcelona no ta tin e kapital di mas di doshen miyon di euro, tende bon, doshen miyon di euro, Ya, pa paga. Barcelona no tabatin e capital aki pa paga e placa aki. Neymar no ta sintiel e bon den ekipo y e dirigentenan ta acepta un negociacion. Ke men di Neymar no ta sintiel e bon den ekipo di Paris Saint Germain y e dirigentenan ta dispuesto di acepta un negociacion pa salida di Neymar for di Paris Saint-Germain. Esakinan ta algun di e nombernan cu mi a menciona bo, caminda cu tin negociacionnan tumando lugar aki aya, mercado ta abri atrobe pa asina clubnan por busca hungadornan pa reforsa nan ekipo. Manchester United, Manchester United lo bai perde Paul Pogba. pa sigur un luna largu, segun nan ta informá, debí na un operashon di e hungador aki, un hungador klave di ekipo di Manchester United. Mas ku klaro. Pa lokual ta trata basketbòl na Merka, ta na bo standing pa lokual ta trata basketbòl na Merka den NBA, den e parti di e parti Atlantic, Boston ta riba, 23 ganá ocho pèrdí. Ekipo di Boston Celtic ta riba, 28 i 23 ganá ocho pèrdí. Toronto Raptors, e kampionnan te ainda di NBA, tin 23 i 11. Philadelphia, Philadelphia Sixers, tin 23 13. Brooklyn Nets tin dieseis i dieseis i New York Knicks tin dies ganá 24 pèrdí. Den divishon sentral, Milwaukee Bucks ta riba. Milwaukee Bucks tin e mihó mihó rèkòrt ku tin den momentunan aki den basketbòl na Merka. Nan tin 31 wega ganá, sinku pèrdí. Sigui pa Indiana Pacers ku tin 22 i 12. Chicago Bulls tin 13 21, Detroit, ya, Piston tin 12 i 22 i Cleveland Cavaliers tin 10 ganá i 23 wega pèrdí. Den South East, Miami ta riba ku 24 i 9, sigui pa Orlando Magic ku 15 i 19, Charlotte Hornets ku 13 i 23, Washington Wizards tin dies i 23 i Atlanta Hawks, un aña pésimo, malísimo, shete ganá 27 pèrdí pa ekipo di Atlanta Hawks. Den e divishon Pasífiko, LA Lakers ta riba, ekipo di LeBron James i kompania, nan tin 27 ganá shete pèrdí, sigui pa LA Clippers ku tin 24 i 11, tres wega i mei atras. Phoenix Suns ta 14 wega atras, nan tin 13 ganá 21 pèrdí. Sacramento Kings tin 12 i 22, 15 wega atras i Golden State Warriors tin 9 ganá 26 pèrdí, 18 wega i mei atras. Wow! Ekipo di Golden State Warriors ta den sótano. Mijn God! Solo pa Sundag i Dok, Golden State ta na ultimo lugar hunto cu un di e miyon hungadornan cu tin, cu ta Steve Curry. Pero Curry no ta hungando. Ultimo wega cu nos a mira cu ekipo di Golden State a gana di ekipo di Houston, ya, Green tabata e homber grandi pa Golden State. Kiko ta pasa? Steve Curry no tabata den y Curry sigur no den e grupo di Golden State ta haci falta. Tabata bisti cu su bachi nechi canto di e banki di ekipo di Golden State Warriors. Den sotano ekipo cu ultimo añanan aki a domina NBA mas ku klaro. Pero, ya, salimento di algun hungadó aki aya ta pone ku ekipo di Golden State no ta e Golden State ku nos konosé mas ku klaro. Den South West, Houston Rockets ta riba, 23 ganá 11 pèrdí. Dallas Mavericks tin 21 12. San Antonio Spurs ku 14 18. Memphis Grizzlies tin 13 i 21 i New Orleans New Orleans tin 11 i 23. Den Northwest, ekipo di Denver ta riba 23 i 10, Utah Jazz tin 21 12, Oklahoma City Thunder tin 18 i 15, Portland Blazers tin 14 i 21 i Minnesota tin 12 ganá i 21 pèrdí. Esei ta e standing den basketball aya na Merka. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte, Deporte mi 94.7 awe ku ta 3 di yanüari di aña 2020. Un pabien tambe na tur tur esnan ku a hasi aña awe. I mas ku klaro tambe e ramo di deportenan tambe ku sigur ku ta bai ranka sali próksimamente aki na Boneiru. No lubidá ku djaluna awor nos tin Pablo, Pablito, James Kroon den nos programa, Primito, den nos programa di deporte mas ku klaro. Mas pa lokual ta trata deporte. Pa lokual ta trata e tékniko Dudamel ta retirá komo tékniko di e selekshon di Venezuela. Segun nan ta informá esaki ta e selekshon Vino Tinto di Venezuela. For di Caracas, ayera direktor tékniko di e selekshon di futbòl di Venezuela a konfirmá ku el a retirá for di su puesto. E tékniko a indiká den un karta abrí Ku motibu di su resignashon ta hecho ku su relashon ku direktiva di e Federashon di Futbòl Venezolano ta deterioriando rápidamente. Ya ke Mendy tin un mal relashon ku e direktiva di e Federashon di Futbòl Venezolano ta p'esei Dudamel a tuma su retiro komo tékniko di e selekshon Vinotinto. Awe m'a tuma desishon di hala un banda i entregá Vinotinto na su mihó momento históriko i na porta di un komienso di un siklo nobo di klasifikashon. Mi ta Konsiderá esaki mihó pa e selekshon nashonal, ya ku e relashon ku maneho di federashon a bai atras lié. Bou di e kondishonnan aktual tabata muchu difísil pa kontinuá, asina Dudamel a deklará. Adishonalmente e tékniko a indiká ku e ta spera ku e DT nobo por haña tur e kosnan ku e no a risibí kual ta e esensial pa e soño tan esperá di e selekshon kual ta klasifiká pa Kopa Mundial di Futbòl Qatar 2020 i piku, 2022. Ya, e eks kiper ta bai laga e puesto despues di tres aña i Ta nèt tres luna promé ku e selekshon kuminsá klasifikashon pa Kopa Mundial na Qatar 2022, manera mi bisa bo, 2022. E selekshon venezolano ta kuminsá su klasifikatorio pa un partido komo bishitante kontra Colombia. Jamen di Venezuela Vinotinto ta bishitá selekshon di Colombia pa e klasifikashon pa Mundial Qatar 2022. Nan ta bisa tambe. I despues na kas kontra di Paraguay. Tambe despues nan ta regresá Venezuela pa hunga kontra di Paraguay. Tur kos ta indiká ku Dudamel ta bai bira direktor tékniko di e klup brazilero Atlético Mineiro i lo remplasá Wagner Mancini. Tambe di Dudamel tin hopi chèns ku e ta bai Brazil bai bira Tékniko di Atlétiko Mineiro. Ta ki bañ'é, 24.7. Mas ku klaro. Nos tin mas pa lokual ta trata deporte. Deporte mi 94.7. Mas ku klaro. Mas pa lokual ta trata deporte. Saludo tambe pa mi brothernan di biljart. Nan tambe ta warm up pa ranka sali ya proximamente. Biljart proximamente tambe ta bai ta Onyx pa lokual ta trata aña 2020. Tabatin tremendo anochi tambe di premiacion di diferente award cu diferente dirigente aña y tambe hungadornan aya na Corsou. Sa amplia un tiki riba esun di Boneiru. Mester bisa cu ta un tradicion caba cu e programa aki hunto cu e emisora aki ta scoge tur luna un deportista di luna, ya, y falta dos deportista di luna pa sali. Y proximamente bo lo sa ta ken ta e dos deportista di lunanan cu falta, cu ta november y december. Y despues di esey ta bay tin e parti di culminacion di e aña cu ta tras di lomba, 2019, caminda nos ta bay saca. e deportista di aña. No solamente e deportista di aña, ta un tradishon kaba ku e deportista di aña ta wòrdu saká, tambe ta saka tambe e federashon di aña, ta saka tambe e talento di aña, e prospecto di aña, ya, ta hopi premio ta bay tin. Cada uno cu a sali caba pa locual ta trata deportista di aña of deportista di luna, perdon, ya caba por sinti orguyoso pasobra un ta facil. Pa bo wòrdu rekonosé komo deportista di luna i no ta fásil aun mas pa bo wòrdu rekonosé komo deportista di aña. E ta un trayektoria kaminda ku bo mester a sobresalí ya den e luna ei pa nan por hasi e skohensia di deportista di luna i ora bai pa deportista di aña bo mester a sobresalí riba tur e otro diesunnan, ta 12 tin, Ku nan saka abo, bo a sobresalí riba tur e otronan, pero den sentido positivo, mas klaro, ku bo logronan, bo logronan, tantu lokal komo den eksterior. Anto ei ta pone ku bo tin mas peso pa bira e deportista di aña. E prospecto di aña claro, prospecto esey tin duda cu ora bo mira un hende ta subiendo cu pasonan gigantesco ya caba e tin e tinta di bira e prospecto di aña pasobra su progreso ta asina bon, su resultado ta asina bon tambe ya cu hepa esaki ta e prospecto di aña. Ya. Y talento di aña, no lo bida cu talento di aña tambe bo ta evalua, ya, cada un di deportistanan cu sali di luna con nan desempeño ta, ki talento nan tin pa locual ta trata e parti ey, por nan desempeña nan mes. No obstante talento, so disciplina cu nan tin tambe. Soba, sin disciplina bo por ta e mion a doi bala. Bo por ta mion deportista, laga mi bisa asina, bo no ta yega pasobra bo no tin disciplina. Disciplina ta bo sa cu bo tin wega e siman aki, bo no ta bebe, bo ta drumi trempan, bo ta yega training na ora, ya. Bo ta dedica na loke bo ta haci, ya. Ora ku training kaba, di mes un ora, dos ora di training en ta sufisiente. Ya bo ta dediká atrobe ku un dado momentu bo mes ta train riba bo mes. Sea na kas òf bo ta bai den un stadion bo ta train riba bo mes. Òf dependé di e ramo di deporte ku bo ta hasi, bo ta sigui pusha pa bai. Bo no ta wara ora tin training so pa bo ta aktivo. Bo ta aktivo na momentu ku no tin training tambe, bo mes ku bo mes. Anto sini e progreso ta bai ta sumamente grandi pa lokual ta trata e parti di deportistanan su avanse pa lokual ta trata e parti. Erika Mercera ta bezig kaba ku tur e partinan aki i ki nos por bisa den ultimo añanan aki Erika Mercera a bin hasi un tremendo trabou den e forma kaminda ku el a sòru pa a saca hunto cu su grupo e deportista di aña, e prospecto di aña, e ekipo di aña, e talento di aña. Wow! Masha hopi mes premio mes cu nos deportistanan ta haña. Erika, como esta? Nos a spera riba bo pa asina nos por drenta e parti final pa bai kulminá un aña eksitoso ku nos tabata tin den deporte aki na Boneiru. Sigur nos deportistanan ku a sobresalí mas ku klaro. Nos ta yegando. Cuarto pa den su ni 94.7. Falta dos minuut pa ta cuarto pa uno den su ni 94.7. Mas cu claro bo sa e ultimo diescinco minuut ta pa nos casnan comercial. Nos ta bay con corte. Esaki ta tur nos informacion deportivo pa awe. No lubida cu djaluna awor nos tin diputado Pablito Primo Pablo James Kroon den nos programa. Kaminda nos ta bai kombersá huntu kuné riba diferente aspekto i algun pregunta bisa kandela nos tin pa Pablo James Kroon djaluna awor mas ku klaro. Te aki na seccion di deporte pa awe. Y nos casnan comercial, Carniceria Latino, ta yama un danki na pueblo di Boneiru pa e respons grandi den december caminda cu un ta tin loke parkeer auto na Carniceria Latino. Hende riba hende, sombre cu sinta preto, Latino nos ta bai bai cumpra orea, bai cumpra ham, bai cumpra salmou, bai cumpra pekele, bai cumpra ayaca. Hende nan a bosha na calense latino cu ta tin cuesto cune, pero nan ta sumamente agradecido, nan ta contento pa locual ta trata e forma con pueblo di Boneiru a cumpra, sigur den december, november, tur henter luna y aña, pero e luna mas druk tabata november y december na Carniceria Latino. Keda pendiente pa nan premionan cu nan debe saca proximamente. Nan telefon ta shete no shete ochenta i kuater dies dos y nan ta ey pa sirbi bo tambe. Dianan ke nan ta sera, pero djaluna cu Dios ke, nan portanan ta hancho abri atrobe pa brinda bo e servicio cu bo semper a custumbra di nan. Nos finan di New World Supermarket seka Long Chun Cheng Zeng e chines sin seng. Antriol pa riba, antriol pa bou, den Stasha Montaña tur ta kuma seka Long. Nan ta deseá bo un felis aña nobo. E nan di New World Supermarket nan ta konta ku bo tambe den aña 2020. E nan di New World Supermarket mas ku klaro seka Long Chun Cheng Zeng e chines Sin sen. Hahay. Y tambe nos tenan tambe di wow. Ackerman Auto Supplies. Ackerman Auto Supplies. Parate quieto. Bo mira Ackerman Auto Supplies aki. Hombre. Bo mesa. Nan tin tanto auto modelnan nobo cu nan a caba di ricibi 2020 modelnan nobo nobo di Hyundai, di Ford y tambe di Mitsubishi. Tur esakinan na Ackerman Auto Supplies. Nan ta desea bo un feliz aña nobo y nan ta spera tambe cu den aña 2020 lo bo sigui bin y cumpra bo autonan cerca nan di Ackerman Auto Supplies. Mas cu claro nan ta warda bo. Ackerman Auto Supplies cu nan telefon shete no shete, ochenta i seis, seis shete. Y tambe JC Herrera. JC Herrera cu nan Amstel, cu nan Heineken, cu nan Vitamalt, cu nan Malta Amstel, cu nan Juice Ever Fresh, cu nan San Pellegrino. Nan tambe ta sumamente contento con pueblo di Boneiru a responde. Sigur den fin di aña aki, henter aña mes, pero den fin di aña aki no ta tin caminda cu bon pasa, cu bon mira Zulia, Ku bo mira Heineken, ku bo mira Amstel Bright, ku bo mira Amstel, ku bo mira Juice Everfresh, no ta tin un kaminda ku bo pasa ku bo no a mira e bibidanan aki, pasobra simplemente JC Herrera tin e kaya dominá, ya, dominá, nan ta bisa. JC Herrera, nan ta mester yama un felis aña. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, beren, punt jas. Nan tambe ta desea bo un felis aña di Napa Auto Parts. No lubida cu den 2020 e servicio ta aun mas miho y nan ta expandiendo tambe nan edificio pa asina duna un miho servicio di Napa Auto Parts. Tur piesa pa tur auto. Cu nan telefon shete no shete ochenta i shete trinta i shete Napa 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 Auto Parts ta warda bo. No lubida cu nan tin nan tire center tambe y nan ta duna servicio di kran tambe di Napa Auto Parts. Weima Boneiru cu su verf Valspar. Tremendo verf cu den fin di aña aki ta kere tin niun habitante cu no a usa Valspar. Valspar ta un de tremendo verfnan cu tin riba e mercado, un verf cu a cue e mercado tene duro. Boneiru tambe a acepta e verf aki en grande. Mi tabata papia cu un verfdor mes cu proximamente a haci algun trabou pa mi di cu mi woti kere mi. Valspar nos ta usa caminda nos ta bay verf aki. Mi di cu ne noli bo mes sa mi ta cambia Valspar. Di cu mi no. Mi ta traha ku Valspar. Anto pa Valspar duna sumamente bon resultado. Ken ku mi traha p'e, mi ta fèrfdó. Nan ta bisa mi, Bo mucha hòmber, dónde bo a sali ku e fèrf aki? Tremendo fèrf. Valspar. Abo tambe ku bo tin próksimamente bai fèrf, ruman, usa Valspar. Weyman ta mester bo un felis aña 2020 di parti di Ossie ku su grupo, ku su crew na Weima Boneiru. Y tambe nos tin tambe di Special Security Services tambe. Bo mester aña habri. I Special Security Service ei ke mesun dedikashon, ke mesun kariño, ke mes un sonrisa, ke mesun bon trabou ku nan ta hasi en di Special Security Services. Mas ku klaro den fin di aña bo por a mira ku bankomatikonan ta wòrdu hopi usá, pero ken tabata yena esakinan ku plaka? Ta di Special Security Services ruman. Nada no por bai robes pasobra ta un vigilansia tin enorme, ya. Na momento ku e trabounan ta wòrdu hasi riba kankia di e bankomatikonan di yenamentu di plaka, Ya, Special Security Services man, simplemente the best. The best! E miyonan cu tin na Boneiru yama Special Security Services. Un feliz aña tambe ta desea henter pueblo di Boneiru di Special Security Services. Loteria Spa Boreal, nos amigo Dani Crestian, saludo pa Dani Crestian. Prome cu mi bay menciona Loteria Spa Boreal tambe, un danki na Esther Semelero. Hermano, danki pa e pan, e pan, e kerstbrood ei ku bo a relaga mi den december. Masha dushi mi, masha bon traha mi esei asi. Sorry pero ora un kos ta bon mester bisa duna Cesar loke ta di Cesar i duna Dios loke ta di Dios. Esto un pan traha mi ta bisa bo di fin di aña. Hombre! Masha dushi mes. Mi ta keda p'e kaba pero lastimamente el a kaba si. Pero all be all dushi mes. Loteria Spa Boreal di Dani Crestian desea bo un felis aña. Nan kantor ta abri fe di ayera. Nan kantor ta abri y rond Boneiru por hasi bo compra y por bo suerte na Loteria Spa Boreal. Nan tambe a sera aña festivo nan personal sumamente contento ya. Contento mes e personal di Loteria Spa Boreal. Ki mas por bisa? Por bisa masha. Loke tin ku bisa ta deseá tur kos bon, sigui perseverá Dani i tur kos bon pa aña 2020 di parti di Loteria Spa Boreal. Pòmp Stashon Rincon tambe di Dani Crestian. Hermano, un di e pòmpnan ku ta sobresalí aki na Boneiru. Un di e pòmpnan ku ta esun di mas moderno ku tin na Boneiru. Ora bo mira e pòmp ku bo yega bo bai tènk, bo ta mira e emblema di Rincon parti abou einan. Kosi ta trese un toke shik pompoloi na e pòmpstashon di Rincon, ya. E sistema ku bo por hinka karchi tambe, ya, i tank ora pòmp sera tambe ta inovashonnan ku Dani a pone ku Keremi nan ta hasi nan impakto, ya. Mi sa di tin hende ta sali bai Rincon nan ta tank e bòns nan wak bo ta yega tank trankil, no tin fila, no tin kiko, no tin tòrno, so bo ta yega tank trankil na pòmp stashon Rincon, Keremi. Un pabien na hende di pòmp stashon Rincon tambe. Slo pa Arelis Gulu ku ta traha tambe na Pòmp Stashon Rincon. Fábrika di blòki Balentina, nan ta ku fakansi pero nan ta yega próksimamente pa nan por habri atrobe i brinda e servisio akostumbrá. Ken no konosé Fábrika di Blòki Balentina? Nan ta kontentu tur ora, nan ta dispuesto yuda bo, nan ta hiba bo blòkinan pa bo, blòkinan ta bon traha. Nan ta desea un bon aña, esperando ku bo lo sigui kumpra bo blòki, bo balustrada, bo kabesia, bo pilar, bo banki beton, bo mesa di beton, tur esaki na Fábrika di Blòki Balentina. Pendiente so próksimamente nan ta bai abri. Nan no abri ainda, pero nan ta bai abri si próksimamente na di Fábrika di Blòki Balentina. Punta Blanco Chicken Farm, pa e bunda mas tierno, mas dushi di mundu. Pero nan di Punta Blanco Chicken Farm ta desea pueblo Boneiru un felis aña. Danki pa e sosten. Wak, no tin niun hende práktikamente manera no ta gusta webu di win. E webunan di Punta Blanco chicken farmas ku klaro, ya. E webunan ku kere Feliciano komo ta hari? Otro komo ta hari? Abo ta pensa. Pensa bo ta hari. Awel, òl bei òl, e webunan di win a resultá di esunnan di mas fresku. Ya, esunnan ku simplemente kere mi. Ora bo yega na kas, bo baka asina aki, ah, te webunan di win. Te webunan di win. Bon labá tambe, limpi, limpi, ya. Bon labá. A ta deseá bo un felis aña 2020. Era di Punta Blanco Chicken Farm. Auto City BV, nos amigo Leander. Comenzá autonan Chevy, Honda, Suzuki, Isuzu. Esta autonan sumamente bon riba karetera di Boneiru, ruman. I mas i mas bo ta mira hopi Suzuki ta kore. Tin hopi Suzuki, tin hopi Chevy ta kore. I poko poko e SUV-nan tambe, Honda tambe a kuminsá drenta. I mi ta papia mes, ruman, di e pikòp Isuzu. Ruman, kere mi den pikòp motor diesel no tin niun pikòp aki na Boneiru ku ta bati Isuzu den su motor. Motor diesel ku Isuzu ta ofresé bo ta un di e miónan ku tin. Wak kuantu garashi tin na Boneiru. Wak kuantu garashi na Boneiru. Wak e pikòpnan ku nan ta kore, hasi nan diligensia kuné. Mayoria di nan ta Isuzu. Pasobra e motor ei ta un motor Traha pa bai años y años y años. Un pabien eran di Auto City nan ta desea bo un feliz aña. Auto City BV. Bonaire Builders tambe, nos amigo Herbertje de Jong tambe ta desea henter pueblo di Bonaire un feliz aña. Pasa wak na caminda di bai Nieuw Amsterdam con nechi e casnan ta kedando. E casnan ta kedando una beyesa, masha bunita mes na caminda di bai Nieuw Amsterdam y esaki ta pone cu nos ta sinti nos kontentu pa lokual ta trata sigur e invershon grandi ku Fundashon Cas Boneriano a hasi i e trabou ekselente ku Bonaire Builders BV ta hasiendo ku e kasnan aki. Cosa ta limpio tin un pregunta. Si. Ta limpio ta ke sa ta ken ta labe webonan di Willy. Ah ta ken ta labe webonan di Willy. Ah tin ku bai Punta Blanco bai punta. Solo pa broma chiki awe. Ay Dios! Albe, albe. Sa, sa ta ken ta la bebé por di wi. Albe, al, un pabien y un feliz aña di parte di Bonaire Builders BV. Kwitear tambe, bo mesa, cu tur su heavy equipment nan tambe ta sea henter pueblo di Bonaire un feliz aña. Nan tambe ta tin un aña excelente cu nan porta y bentana di aluminium. Increíble. Kwiter, Kwiter, kaminda Tung Fong Store ta pegá ku Tung Fong Store, nan tin un parkeerplaats awor aki tremendo. Si bo ta bai Kwiter òf bo ta bai Tung Fong Store, bo por hasi e uso di e parkeerplaats tremendo, ruman. I tambe Tung Fong Store tambe deseá henter pueblo di manera un felis aña. Danki pa e sosten den aña 2019 di parti di nan tambe di Tung Fong Store. Danki Lisa Pa sigui invertí, pa sigui trese kos nobo tambe. Felis aña di parti di Tung Fong Store. Flamingo Communication di Bert Bergman tambe ta desea henter pueblo di Boneiru un felis aña. Sperando ku e aña aki bosan lo sigui hasi uso di tur e fasilidatnan, di tur e kosnan ku Flamingo Communication ta ofresé, mas ku klaro. I un felis aña di parti di nan tambe. Ofisina di Nos Strea. Ingrid ku Ruth. Inseparabel, Ingrid i Ruth. Nan tambe sea entre pueblo di Boneiru. Felis aña fe nan ta abri tambe rond Boneiru tin oficina di Nos Strea. I kere mi. Esun den Kaya Emerenciano mi gust'é mes mes. Den Nos Streanan ku simplemente ta un di esunnan top ya aki na Boneiru. E sitio ei, e station ei Ta un di e kantornan ku ta top di nos trea. Tur ta top, pero un di esunnan top top ta esun di Kaya Emerenciana. Kere mi, tremendo. I tambe nos tin tambe Flamingo Party Renta pa stoel mesa pa i mesa tent shi vendesh Toyoba Stag Grill. Desea bo un felis aña. Danki pa e sosten den aña 2019 di parti di nos di Flamingo Party Rentals. Magazine Rey tambe. Ta yama danki pa e sosten di tur e marshenan Noshi Lea ku abo a bishita. No lubida den aña 2020 marshenan Noshi Lea ta kontinua ya i bishita nan marshenan Noshi Lea. Nan ta desea un bon aña di Magazine Rey. Caribbean Laundry Services tambe ta desea henter pueblo di manera un felis aña. Danki pa e sosten den 2019. Bo por sigui konta ku e tremendo servisio sea full service of self service di Caribbean Laundry Services. I tambe Cria Bon tambe desea henter pueblo di Bonaire un felis aña. Danki pa sigui hasi uso i sigui kumpra kuminda pa bestia. Ya serka esnan di Cria Bon nan tambe desea henter pueblo di Bonaire un felis i felis aña mas ku klaro. I nos kema bon bini den nos programa na Wataria Burger. Wataria Burger. Wataria Burger. Wataria Burger ku ta e sponsor nobo di nos programa, ya, Wataria Burger, situá den kurason di Playa Pegá ku bo yega na e Plaza di Piscai, nèt i banda asina ki bo ta haña Wataria Burger. Bo por sinta kome, bo por dal su snacknan tambe, snacksnan ta masha dushi mes, anto ora nan sera bo ta haña tur e fakjesnan asina ki yená, bo por di tup tira bo sèn, pap, primi kònòpi, chup! Saka bo beugel of saka bo sa sí bai wak e. Moderno, kos moderno. Entonces ya pueblo di Bonaire un felis aña. Pasa Portugal. Sí, se pasa Portugal no. Felis. Na modernismo. Aña di parti di Wataria Burger y bon bini den nos programa deportivo. Y nos ta pendiente tambe pa regreso tambe di El Tigre den nos programa ya. Nos tin cu papia cune Otro siman ku Dios ke. Sí, un tiki asina aki mas pa nos tine tambe bek den nos programa di deporte ku ta El Tigre di El Tigre Transport. Shonnan, un ora bati. No hay tiempo para mas. Di parti nos tur ku a traha pa bo awe. Feliciano da Silva piloto den nos prome programa pa 2020 i bo servidor Watty Cristobal Sandoval. Emerenciana. Pasa un dusha tardi kuida kurpa. Djaluna awor nos ta bek. Pablo James Kroon den nos programa pa nos prome programa of di dos programa prome programa di siman di otro siman kaminda nos ta bai elabora un poko riba deporte kon nos ta mira deporte pa aña 2020. Dushi weekend. Duike duike. 94.7. Dengue, chikungunya y Zika.